بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اسرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل الاكده من لساني يفقهوا قولي فقد قال الله تعالى في ايه اخرى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim Wa nahnu ala zalika minas syahidin Wa sakirin wa alhamdulillahi rabbil alamin Yang kami hormati Para segenap pengurus Masjid al Barokah Terminal Kota Palopo yang kami hormati orang tua kami, tokoh agama, tokoh masyarakat Hadirin, hadirat, rumpun keluarga, sidang jamaah tarawih Yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Bapak Ibu Tanpa terasa malam ini kita sudah sampai pada malam yang ke-11 di bulan suci Ramadan tahun 1443 Hijriah. Tentunya besar harapan kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita kekuatan istiqamah berupa iman dan Islam sehingga kita mampu menyibukkan diri kita khususnya di bulan suci Ramadan ini dalam perkara-perkara kebaikan. Allah Subhanahu wa taala berfirman Innal ladzina qalu rabbuna Allah sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah sumastaqamu kemudian mereka istiqamah terhadap iman yang mereka katakan itu sehingga dia sibuk dalam perkara kebaikan dengan iman itu tatanazzalu alaihi malaa'ika maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa mengirimkan malaikat yang senantiasa menjaganya Kemudian malaikat ini tugasnya Bapak Ibu tak lain dan tak bukan untuk senantiasa memberikan kabar gembira. Apa kata malaikat ini? Allah takhafu wahai orang-orang yang istiqomah dalam kebaikan jangan takut. Wala tahzanu jangan sedih. Wa abshiru bil jannatil kuntum tu'adun. Gembira kenapa? Karena orang yang istiqomah dalam kebaikan Bapak Ibu Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyediakan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang hanya Allah peruntukkan bagi orang-orang yang istiqomah dalam kebaikan. Inilah salah satu tugas kita setelah beribadah kepada Allah. Bagaimana kemudian dalam kehidupan kita ini kita sibukkan diri kita dalam perkara kebaikan. Allazi khalaqal mauta Allah telah menciptakan kematian wal hayata dan kehidupan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala untuk menguji siapa di antara kita ini yang paling baik amalnya Inilah salah satu tujuan daripada pelaksanaan ibadah puasa Bagaimana kemudian puasa ini khususnya bulan suci Ramadan diberikan gelar oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai bulan barokah. Apa yang dimaksud dengan barokah? Ziyadatul khair bertambahnya nilai-nilai kebaikan yang kita lakukan. Inna sam'a sesungguhnya pendengaran wal basar penglihatan wal fuad dan hati-hati kita ini bapak ibu. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kullu ulaika semuanya mata kita, telinga kita, hati kita, tangan kita, kaki kita kana anhu masula akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya kemudian adalah kenapa kita susah untuk berbuat baik? Ternyata Bapak Ibu, yang menyebabkan kita susah untuk berbuat baik karena hati kita masih dalam keadaan kotor di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Padahal ini yang paling penting. Baik buruk kelakuan manusia itu tergantung hatinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa sesungguhnya pada jasad kita ada segumpal daging Kalau daging ini baik maka insyaAllah perbuatan kita baik Tapi sebaliknya kalau daging ini buruk Maka kelakuan pun akan ikut menjadi buruk Ala wahyal kolab Bahawa sesungguhnya daging itu tak lain dan tak bukan adalah hati Makanya bersihkan hati kita Bukan cuma jasmani saja yang kita bersihkan Tapi hati juga butuh Pensucian Apalagi sekarang Kita berada di Masa pandemi Kalau jasad kita ini kotor Maka yang akan masuk penyakit Yang akan masuk virus Virus apa namanya? Virus corona atau virus omikron tapi kalau hati kita yang kotor Bapak Ibu Kalau hati kita yang sakit Yang masuk bukan virus corona Yang masuk bukan virus omikron Tapi yang masuk virus politron Ustaz apa itu virus politron? Politron nama barang atau merek elektronik Tetangganya beli kipas angin dia yang tak putar. Tetangganya beli kulkas dia yang kedinginan. Tetangganya beli AC dia yang membeku. Ada tetangga begitu di sini ada? Tidak ada cito? Alhamdulillah. Kalau ada itu tetangga laku rasiri. Tidak ada malunya. Urusannya orang nak pusingi, berurusannya tidak mau pusingi. Bapak Ibu hadirin hadirat rumpun keluarga yang berbahagia. Kemudian yang terakhir, Allah ta'ala senantiasa memberikan ayat-ayat kepada kita, baik itu ayat kauliah maupun ayat kauniah. Ayat kauliah adalah Al-Quran yang kita dengarkan, yang kita baca. Tapi kalau ayat-ayat kauniah adalah tanda-tanda kebesaran Allah di luar daripada Al-Quran yang selalu kita saksikan. Ternyata di dalam hewan ada dua binatang yang perlu kita contohi. Yang pertama ular dalam segi puasa, kemudian yang kedua ulat. Beda R dengan T, yang pertama U-L-A-R ular, yang kedua U-L-A-T ulat. Ulat dengan ular sama-sama puasa. Ular ketika akan bermetaporposis atau mengganti kulit dia itu berpuasa. Bahkan dia berpuasa sampai dengan tiga bulan. Itu ular kalau mengganti kulit. Tapi ternyata puasanya ular tidak ada perubahan. Sebelum puasa yang namanya ular menakutkan, begitu selesai puasa sama menakutkan. Sebelum puasa ular ini menjijikan maka setelah puasa sama ular tetap menjijikan. Sebelum puasa ular membahayakan maka sama setelah puasa pun juga ular membahayakan. Tidak ada perubahan. Beda dengan ulat. Ulat sebelum puasa adalah binatang yang menjijikan, binatang yang kadang-kadang dibenci oleh petani karena ulat termasuk hama yang menyebabkan kita gagal panen. Tapi ternyata ada satu keistimewaan ulat. Ulat tinggi rasa malunya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya ulat puasa 40 hari di dalam kepompong. Tidak makan, tidak minum. Iktikaf Begitu lewat empat puluh hari yang tadinya ulat binatang yang menjijikkan, binatang yang banyak dibenci berubah menjadi seekor kupu-kupu binatang yang kita senangi, binatang yang begitu amat sangat indah. Ini harusnya puasa Ramadan menjadikan diri kita berubah. Yang tadi kita mungkin malas ke masjid setelah Ramadan jadi rajin ke masjid. Sebelum Ramadan kita malas baca Quran. Begitu setelah puasa di bulan suci Ramadan Kita menjadi manusia yang senantiasa membasahi lisan Dengan membaca Al-Quran Bapak ibu hadirin hadirat rumpun keluarga yang berbahagia Mudah-mudahan ceramah yang singkat ini bermanfaat buat diri saya Dan kepada kita semua Oleh karena itu besar harapan kita Jadikan Ramadan ini sebagai Ramadan terakhir buat diri kita Sehingga kita mampu betul-betul memaksimalkan sisa-sisa Ramadan ini dengan sebaik-baiknya Barang siapa yang sibuk di bulan suci Ramadan dengan kebaikan, maka setelah keluar dari bulan suci Ramadan, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan predikat sebagai orang-orang yang di dalam hatinya ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian, wallahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.